أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قالي خوشكو براي عزيز برنامه حديث رسول خدا جار كديكي أم پیش بريوانا. صحبتا ما ایرو ده حق صبر دیا بآیت بحدیث بگوتن علماء اسلامی. Yani sabır önema ve fayda ve çıkasaya em dixwazin îro li ser sabrê em bisekinin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين صدق الله العظيم. قالي مسلمانا خدا عز وجل دفي آية هاي كريمة دا دبي قالي مسلمانا قالي أهل إيماني اطلب العون من الله في كل أموركم بالصبر والصلاة. يعني خدا عز وجل دبي بدتشتا yardımı ji Xudayê Teala Azze ve Celle bixwazin. Yek ji wan sabir ya di dua jî li mêş. Yani însanekî وقتی گو درد، بلا، مصیبت وقتی گو هاتن سری ویناکی وقتی گو دقارشی وان درد و مصیبت دا وقتی گو صبر بکا او باری ویناکی لسری سوک دبا. یعنی انسان اهل صبر باری وی چقاس گران با مصیبت وی چقاس گران بجی وقتی گو حقی او انسان صبر کربا صبر بکا او باری وی او دردی وی او کدر وی ناکی سوک دبا. يعني خدا عز وجل هاد بي وقتی گو هات سری و دبی ببیجن بی یا ربی تم بگرینا ج صابره وان انسانی لسر درد و بلاء صبر دکن یا ربی تم بگرینا جوان. اویک یاد دوا گلی خوشکو برای عزیز لمش لورا خدا عز وجل بي ألا بذكر الله تطمئن القلوب. بذكر خدا عز وجل قلبي إنسان رحد با يجوان ذكر خدا جي تبيغو أوجي لميجا. لورا لميش منع إنسان دكج تشتي نقنج ونباش. يعني إنسان كي ديسا وقتی هاتنا سری ویناکی وقتی گو لميجكا أو بذكر خدای تعالى عز وجل بعبادة خدای تعالى عز وجل أو قلبي ویناکی راحت با. يعني إنسان كي وقتی گو تیا وقتی گو آب دخوا چاوا گو راحت با وقتی گو بارک سر ملی ویناکی با وقتی گو دینه چاوا سوک با چاوا راحت با. إنسان كيجي وقتی گل میجکا حقی لبری خو بدا ربی خو ها اول میجاینا كيجي قلبي ویناکی جوان درد و بلاء تماما راحت دکا سوک دکا. أهمية الصبر أنما الصبر فايدة الصبر أربعة أمور. يعني چار حب تشت هنا يعني صبر چار حب أنمي زحفي أنملي هنا. يعني دي صبر ده زحف چار تشتي أنملي هنا. يجوانا أبا الأول أن الله ذكره في أكثر من 90 موضعا في القرآن. يعني خدا عز وجل دو قرآن دا زیده نوت جاری بحث صبری کریا. صبر demek تشکی او قاسی önemliya فداویناکی او خاصی هیا حتی گو خدا عز وجل دو قرآن عظیم و شان دا زیده نوت جاری بحث ویناکی کریا. یاد دوا أن الله قرنه بالصلاة. يعني خدا عز وجل وقتی گو. Behsa limêjê kiriya, eynî bi wê limêjê re jî sabir aniya. Yanî ew limêja ku temelê Îslamê ye, kolonê Îslamê ye, bê limêj çawa di Îslamê de, di dînê Xwedê de öneme wê heye, fayda wê nakê heye, ha ew limêja bi wî qîmet Xwedayê Teala Azze we Celle wextê ku behsa wê nakê kiriye, eynî pê re jî sebir kiriye heval, pê re aniye, demekî sebir jî weke eynî limêjê önemli ye, fayda wê nakê heye. الثالث يا سسيا مقالات الدين كلها مرتبطة به تمام meselê dînî tamamê meselê dînî tev girêdayê bi sebrê ne. Yanî însanekî wextê ku sebra wî nakê tune be ev tiştê ku Rebbê me Azze we Celle emrê me kiriye em ê nikaribin bi wa tişta pêk bînin. Anceq we anceq însanê ehlê sebrê, însanê ku sebir bike kare van emr û nehyê Xwedayê Teala Azze we Celle bi cî bîne. الرابع إشارة أن الله تعالى لما أقسم بالعصر على خسران الإنسان استثنى إلا الذين آمنوا إلى آخر الآية. وقتی گو خدای تعالی عز و جل د سورت عصر ده سون دخوا یعنی خدا عز و جل دبی تمام انسانا di xesaretê de ne, di poşmaniyê de ne, îlla Xweda Ezze we Celle dibê ewan însanê ku çar madde tê de mewcûd bin. Xweda dibê ha însanê ku çar tişta pêk bîne, Xwedayê Teala dibê ew însan ê ne ji ehlê xesaret û ne ji ehlê dalaletê ye. Îmamê Şafiî radîbûna Xweda lê be, Dibê eyer go Qur'ana Ezîmuşşan ev sûretê Wel Asrî bi tenê jî nazil bibûna, tiştê ma ê go ji însana dixwaze heqî ra însan pêk anîbûna besî heyata wanakê hem dunyaê bû besî heyata wan axîretê bû. Yanî di dunyaê de jî heyata wanakê bi xweşî wê derbas bibûna û heyata axîretê jî wê ji ezabê Xwedayê Teala Ezze we Celle wê emîn bibûne. Ji Xweda Ezze we Celle dibê, Îllellezîne amenû, îlla ew her çar maddê ku me gotin, îllellezîne amenû, îlla wan însanê ku îman anîne we amîlu's-salîhatî, yanî îman bi tenê jî ne kafî ye. Binê Xwedayê Teala Ezze we Celle bi îmanê re jî emelê salih zikir kiriye aniye, Îllellezîne amenû we amîlu's-salîhat, ewan însanê ku îman anîne û bi îmanê re jî emelê salih kirine. We tewasew bil-heqqi we tewasew bis-sebr, Ewê ku heqiyê yanî ku Îslam e, ku Quran e, ku tewsiye hevdî dikin bi heqiyê ku heqî Îslam û Quran e ji hevdî re dibêjin, we tewasew bis-sebr û ewê ku tewsiye hevdî dikin bi sebrê, eminê Xwedayê Teala Ezze we Celle ha gotiye yek ji wan însanê ehlê xelasiyê jî ew însanê ku ehlê sebrê be. Qala Resulullahi sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Muhammed aleyhi salatu ve selam di hadîskê de dibê Yeveddu ehlul afiyeti yevmel qiyameti hîne yu'ta ehlul belai es-sewabe lew enne culudehum quridet fid dunya bil meqaridi. Yanî Pêxember aleyhi salatu ve selam Dibê roja qiyametê însanê ehlê afiyetê yanî însanê ehlê xelasiyê wan însanê ku di dinyayê de zêdey bela û musîbet nehatine serê wana kê di cennetê de wextê ku dibînin ku Xweda Ezze we Celle van însanê ku di darê dinyayê de bela û musîbet hatine serê wana kê û li ser wan belaa wan musîbeta sebir kirine Wextê ku wê mukafatê dibînin ku Xweda çi mukafateke mezin daye wanakê vê temeniyê dikin. Dibê xwezî ku di darê dinyayê de. Çermê laşê me tev bi kelbetane bihatene kişandin ji bo xatirê ku îro ev mukafata hayî mezin, ev sewaba hayî mezin Xwedayê Teala Azze we Celle dabûne me. Es-sebru thelasetu enwa'in. Sebir sê çeşîtê wênakê hene. Sebrun ala taatillahi, sebra li ser taatê Xweda, li ser îbadetê Xweda, yanî îbadetê Xwedayê Teala Azze we Celle, taatê Xwedê jî bê sebrê çênabe. Însanê ku sebir pê re tune be, Ne mumkun e karibe îbadeta Rebbê xwe bike, taatê Rebbê xwe bike. Yek jê me got çeşîtê sebrê sisê ne, yek jê sebrun ala taatillah, sebra li ser taatê Xwedayê Teala azze we celle, we sebrun an measillah û sebra li ser guneha. Yanî çawa însan gere sebir bike, Heta enca sebr bike kare taatê Xweda Azze we Celle bike, ya di dua jî însan wextê ku heramî kete pêşiya wî nekê, wextê ku ne ji ehlê sebrê be wê derbasî nav wan heramiye be wê heramiye bike. A însanê Misliman jî gere li ser guneha jî sebr bike, yanî wextê guneh, neqencî, xerabî kete pêşiya wî nekê, Anê de gere sebir bike, derbasî nav wî hudûdê ku Xweda heram kiriye, derbasî nav wê nakê nebe. Wa sebrun ala qadaillahî û sebra li ser qedaa Xwedê, tiştê ku Xweda azze we celle hukum kiriye, qeda kiriye, emir kiriye, di ezel de tiştê ku hate serê me jî gerek em bi hewrî bi wê nakê bikin, bi wê nakê bînin û em li ser wê nakê jî sebir bikin. Ve a'zemul mesaîbî di heqîqet de en sebra yanî en musîbeta mezin ve a'zemul mesaîbî yanî en musîbeta mezin ev e en yekûnel musîbetu fi'd-dînî yanî ku di dînê însan de Kêmayî têkevê en musîbeta mezin li serê însan ev e. Yanî însan canê wî jî here, malê wî jî here, ewladê wî nakê jî herin, tev jî herin. Ev musîbet in ama di qarşî musîbeta dîn de evanekê piçûk tên. En musîbeta mezin ev e ku di dînê însana de, bahweriya însana de, di eqîda însana de wextê ku xerabî têkevê en musîbeta mezin li serê însana ev e. Yanî însanê misliman, însanê ehlê îmanê gerek dîqat bike tiştê ku sê bê ser eqîda wî, ser bahweriya wî nakê gerek sebirlî be nihêle ku di eqîd û bahweriya wî nakê de xerabî çêbibe. Welîza ji bo xatirê ku Demekî en musîbeta mezin ev e ku di dîn de bê. Qale Îsa aleyhîsselam, Hezretî Îsa wiha dibêje, Allahümme la tec'al musîbetî fî dînî. Dibê ya Rebbî musîbeta ku were serê min bere ne di dînê min de be. Yanî musîbet çiqa jî werin bere werin lê ya Rebbî musîbeta ku were Ew musîbet bere ne di dînê min de be. Qale raculun li Sehl radiyallahu an yekî ji Hezretî Sehl sual kir jê re got wiha jê re got dexele el-lissu beyti got diz ketiye mala min ve exeze meta'i tiştê got mala min de ye tamamîle tev derxistiye û biriye. Feqale uşkurullaha Hezretî Sehl got şukrê Xweda Azze we Celle bike. Ew malê got tune bû yanî ev malê got vêga hatiye dizîn diz ketiye mala te malê te biriye Ev mal tune bû û û çû û careke dîkê mal wê were. Yanî mal tê jî û diçe jî. Yanî di qarişê vênakê de ku diz ketiye mala te ku şukrê Xwedayê Teala Azze we Celle bike. Îz lew dexele eş-şeytanu qelbeke feefsede et-tewhîde femaza tasne'u hîneîzin? Ku di ciyê wî dizê ku kete mala te û mezemê te firaxê te birin. Di cî wînakê de wextê ku şeytan têketane qelbê te û eqîde û bahweriya te xera kiribûne hinga tê çawa kiribûne. Yanî dêmekî. Ji dizî ew ji çûna mal û ya eqîdê ya eqîde bi qat qat daha mestir û daha girantir e. Yanî demekî ku ev got, Îz lew dexele şeytanu qelbeke fe efsede et-tewhîde fe maza tesne'u hîneizên. Yanî en tehlîka mezin ev e, yanî ku di ciyê wî dizî de ku şeytan têketane qelbê te, bawerî û eqîda te xera kiribûne, ku en musîbeta mezin ku ev e. Ve fî hedîsî Ata an an Îbnî Ebbas lemme dexele Resûlullahî sallallahu aleyhî ve selleme alel ensar. Pêxember aleyhî salatu ve selam bi rokê çû be ensariya, feqale emu'minûne entum? Hezretî Muhammed aleyhî salatu ve selam dibêj wa re got ma win misluman in, feseketû. Sahabî sekinîn û cewaba Pêxember aleyhî salatu ve selam nedan. Feqale Umer ne'em ya Resûlallah. Hezretî Umer got belê ya Resûlê Xweda got em misluman in. Qale we ma alametu îmanîkum? Pêxember aleyhî salatu ve selam got alametê îmana we çi ye? Alametê îmana we Yanî tiştekî ku delalet bike, îşaretekî ku bide fêmkirin ku ku hûn misliman in, ku elemetê wê nakê çi ye? Ev qalû gotin, Neşkuru alel-rexaî, ku ya Resûlê Xweda, ku wextê ku em di rehetiyê de ne, wextê ku em di xweşiyê de ne, em şukrê Xwedayê Teala Azze we Celle dikin. Ve nesbiru alel-belaî, Wextê ku bela jî têne serê me ya Resûlê Xweda di qarişî wan bela û wan musîbeta de em sebir dikin. We nerda bil qadaî ev gotin ku ya Resûlê Xweda yanî tiştê ku Xwedayê Teala Azze we Celle di heqê me de yas kiriye, ha bi wê qada'a Xwedayê Teala Azze we Celle ew tiştê ku tê serê me em bi wî hukmê Xwedayê Teala Azze we Celle jî razî ne. Wextê ku bi vî şeklî cewaba Hezretî Muhammed aleyhî selatu we selam dan, Feqale sallallahu aleyhi we sellem Hezretî Muhammed aleyhî selam got, Mu'minûne we Rabbîl Ka'betî. Hezretî Muhammed aleyhî selatu we selam got, Ez sond dixwim bi Rabbê Ka'bê win misliman in yanî we îman aniya. An Ebî Seîd An Ebî Seîdin Sa'd binî Malik binî Sînan el-Xudriyî أن ناسا من الأنصار سألوا رسول الله صلى الله عليه وسلم هناك أنصاري جتشتن جحزرتي محمد عليه الصلاة والسلام خستن فأعطاهم حضرت Muhammed aleyhî selatu we selam ew tiştê ku xwestin Resûlê Xweda da wanakê. Thumma se'aluhu careke dîkê ji Pêxember aleyhî selatu we selam xwestin fe'atahum Hezretî Muhammed aleyhî selam careke dîkê tiştine dîkê jî da wanakê heta nefide ma indehu Heta ku tiştek li ba Pêxember aleyhî selatu we selam nema. Yanî çend carê ku sual kirin Pêxember aleyhî selam da wanakê xelas bû. Piştî ku xelas bû Resûlê Xweda sallallahu aleyhî we sellem wiha got, Feqale lehum heta enfeqa kulle şey'in biyedihî. Yanî heta ku her şit Pêxember aleyhî selam bi destê xwe tev da xelas bû. Ma yekun indî min xeyrin felen Eddexîrehu ankum. Yanî Pêxember aleyhî selatu weselam got tişkî ku li ba min be ji qenciyê xêrê ku ez bidime we tune ye. Nema. Yanî tiştê ku li ba min e Pêxember aleyhî selatu weselam got temamîle min tev dawa. Ama Pêxember aleyhî selatu weselam ev got, Ve men yeste'afîf yu'ifhullah. Ew kezê ew însanê ku xwe temîz bike yanî ji heramiyê xwe da. Însanekî ku xwe ji heramiya dûr bike, yu'ifhullahu Xwedayê Teala Azze we Celle jî wî efîf dike, wî nakê temîz dike. Ve men yestegnî yugnîhillahu û Pêxember aleyhî selatu we selam. Ku însanekî ku destê xwe dirêj neke bal însana ve, yanî di qelbê xwe de xwe zengîn bibîne, xwe hewcî însana neke, Pêxember aleyhî selatu weselam ku Xwedayê Teala qelben wî însanî rehet dike, wî nakê jî zengîn dike. Yanî însanê ku sûrekî destê xwe dirêjî bal însana ve neke, eyb bike, şerm bike, ema bi vî şekî tehemul û îdare bike, Pêxember aleyhî selatu weselam dibê Xwedayê Teala azze we celle qelben wî nakê zengîn dike. Ve men yetesebber yusebbirhullah û Pêxember aleyhî selatu weselam got însanekî wextê got sebir ke, tehemul bike, Xwedayê Teala jî azze we celle li ser wan Tangayiya Xwedayê Teala jî dibe yardimcî jê re. Ve ma u'tiye ehadun Ata'en xeyren ve ewse'a mînes-sebrî. Pêxember aleyhî selatu we selam dibê, Di danê de û ji sebrê, Pêxember aleyhî selatu we selam tewsiya sebrê dike. Yanî sebir deha çi ye? Deha zehftir û deha qîmetlitir e. Yanî gumur her destê xwe bal însane ve dirêj kev bêkanî wextê gumur sebir bike, îdare bike, Pêxember aleyhî selatu we selam Dibê evê nakê deha çêtir a. Gelê xweşk û birayê ezîz, bernama me îro jî hate dawî, hûn tev emanetê Xweda bin, bimînin di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuhu.